Veiyalayalati, veimama ni 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka, .com.fj. Viti FM, i kamica qai kaci. Ia sa dina, amica tu ga qai ati na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena mataka vinaka edaidai, Moniti, na ika3 ni Noveba, na dua tale na vula vou. Au sa kidavaki kemuni sara tale ga kina na dau nanamaki tu na kena dau rogoci na serekali namaki, bau tale ga kina vei kemuni na dau vakaitavi tiko mai ena kena dau volai ka vakau mai na serekali ena kena teveli ni veiqaravi na Viti FM. Ena nodaru serekali ena mataka vinaka nikua, ni dodomo e sega na kena wai. Na dodomo e sega na kena wai. Ni sa bula vinaka tale mai na veiwekani, noqu vucu au kerea meu sa baci sereka yani me baleti rau e rua na wekaqu lomani, nodrau vuvale ena kena mai semati. Matai ni gauna drau a veisotari kina, koro Davetalevu, na veikilai sa basika. Bucini ni nomudrau vuvale sa tekivu cila, vuravura sa dradraluka, nomudrau veikilai sa tekivu kamica. Oti e vica na vula sa qai kaukauwa ga mai ki na ivolamata me tosoi na veikilai. Ki na loma ni vuvale me yaco na kauwai, ra laki duavata me sa na vakarusai. Nomu loma ni vuvale Miri era sega ni taleitaka. Na kena bucini nomu vuvale era rui rarawataka. Ra tukuna ni nomu tatadra ena sega ni mana, ra sega ni qai kila ni tuvatuva sa tuvai rawa. Oti e vica na siga sa mau na veivosaki, tikotiko ni vagalala me yaco na veidrotaki. Na veikilai mosimosi me laki tomani, sega ni dua tale me tarova na nomudrau inaki. Ko Vatukino na itikotiko ni vagalala, drau toka kina e rauta ni rua na macawa. Vuvale nodra ile sa sega ni qai yaga, sa ra qai veivosaki me sa yaco na duavata. Au laki nanuma na vosa ni Vola Tabu ni kaya, na yalewa ena biuti ira na wekana ki vua na watina me rau na duavata, me vaka na vosa ni nodrau yalayala. Au kila ni kemudrau sa nanamaki ruarua, nomudrau vuvale sa na vakarau vua. Sa vo ga oqo e vica na vula mo drau keveta kina na nomudrau ulumatua. Sa laki toso sara noqu vakamacala. Au sa bau kerekere meu sa na cavuyaca. Drau vosoti au keu mani cavuta cala. Drau qai tukuna mai meu vakadodonutaka. Vale levu, na kuku coko, au vakatilousaka. Petero Luvu na yacamu qori mata. Davetalevu nomu koro ena tikina o Namalata. Vasu ga ki Taveuni, se yanuyanu bulabula era dau kaya. Na isa nokonoko, turaga na Ratu, dou bula. Miriama Qica na yacamu au cavuta. Koro Naivuravuru, ko a vola kau a bula kina, tikina o Verata, Tailevu, Leinisiga. Vakavinavinaka ki na loma ni nomudrau vuvale ena kena mai ciqomi ka vakatatataki cake. Nomudrau yalayala me qai tinia ga na mate, me kua ni dua tale me vakavuna nomudrau tawase. Noqu ivakasala vei kemudrau noqu mataqali, na Kalou kei na vuvale rau toka veitaravi. Na Kalou duadua me liu ka me nomudrau kabasi ena qai tudei kina nomudrau vuvale lomani. Drau ukucavutaki kemudrau ena loloma, nomudrau takele ni waqa na vosota. Wekamudrau kece mo drau dau ciqoma ni na maravu tu ga na vanua drau sokota. Noqu vakayatuyatu au kerea me sa cava, meu sa suka ki na noqu yasana, me sa tei soko cake tale na noqu waqa ki noqu koro mai na yatu Yasawa. Ia vei kemuni na veiwekani dou vota tiko mai ena siga vinaka edaidai, pala. Au sa vakanuinui vinaka levu na vuku ni kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua, na daru serekali mai ciqomi rawa sara tiko mai na yatu Yasawa balabalavu ena siga vinaka edaidai. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au maria@vitifm.com.fj.